Mzimayi uyu mukumuonayu anaphedwa ndi wantchito wake mwankhanza zedi, wantchito yemwe amamukhulupirira koopsa komanso kumpanga akomodeti pompasa malo ogona komanso kunkhulupirira kuti azisamala nyumbayo ngati ndi yake imene. Ndikuziwa nzovutadi kuzimvesa kuti zitheka bwanji munthu ali pa ntchito bwinobwino akulandira nkupezeka akupha omulipirayo. Mzimayi ameneyu ndi ndani? Zinatani kuti afike pophedwa ndi wantchito wakenso nayenso chonchi? Moyo wake wa wantchitoyo pomwe Dini akulankhulapa umamuyendera bwanji? Nanga anthu kwawoko amatinji za nkhani. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Ciara Kim ndiye dzina lake lakubadwa, wa zaka 59 zakubadwa, ochokera ku Singapore. Ciara asanafike pophedwa chonchi ndi wantchito wake nayenso Ciarayu, poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Moyo wake unali wa simple kwambiri, okonda kukhala malo a smart, ofuna ntchito za pakhomo zizigwiridwa mu nthawi yake. Anali ni mwamuna wake yemwe amakondana naye kwambiri. Ciara ni mwamuna wake anawupanga moyo wawo kukhala wapamwamba kwambiri kwa nthawi yayitali, moti nyengo iyi inali nthawi yawo yodyerera atalimbana nako kulimbana kwabwino ku dziko kuno, magobo atawagonjetsa. Kuti zonse ziziyamba, zinayamba lachiwiri mu chaka cha 2016 pomwe panali pa 7 Juni madzulo. Ciara anaganiza zokasamba. Iyeyo akukasamba osaziwa kuti panja pa bafa yake imfa ikumudikira ndi wantchito wake yemwe dzina lake ndi Daryat, ochokera ku Indonesia, wa zaka 23 zakubadwa. Daryat anali atalembedwa ntchito kumene pa khomopo, anali atangotha miyezi iwiri yokha. Anali msikana wachete osata malamulo ogwirira ntchito mu nthawi yake, munthu oti amapanga zinthu zoti azisangalatsa abwana ake. Daryat anali first born ku family ya kwawo, pachifukwa ichi anali okakamizika kulipirira fees sister wake komanso kupereka mabilu akuchipatala abambo ake omwe pa nthawi anali akudwalika. Izizi ndi zomwe zinamupangisa Daryat kupita ku Singapore kukasaka ntchito, koma kamba kamalipiro ake onyenyeka omwe samapanga cover mavuto ake onse, iyeyu anayamba kupanga upandu owapangira abwana akewa. Iyeyu tu anali kumusilira Ciara bwana wake yemwe amakhala moyo wake wa simple osadandaula kuti mmawa kulinji. Izi zinayamba kubweresa kuyipidwa mu mtima mwa Daryat komanso nsanje. Daryat nthawi ina mpaka anaganiza zongosiya ntchito kumabwerera kwawo, koma kamba kamavuto akunyumba kwawo omwe anawasiya nkumazikakamizabe kugwira ntchito. Amaopa kuti akasiya ntchito, vuto ndiloti amakhala atasayinira contract ya ntchito yomwe amaopa kupeza nayo mavuto kuti angosiya. Ciara tsikuli wayikati zovala tabwino potenopo kuti avale akamaliza kusambamo, kenako wapita kosamba. Atamaliza kusamba anatuluka panja pomwe anakumanizana ndi kubayidwa mipeni pa khosi kunkhope mobwereza ndi Daryat, ndipo Ciara anakuwa zomwe zinapangisa amuna ake kufika pamalopo, koma akufuna kupulumusa akazi awo naonso anabayidwa pa khosi. Kenako anathawira iwowo panja uko akukuwa kufuna thandizo. Daryat sanasiye pompo, anapitiliza kumubaya Ciara, ndipo kenako anayamba kutenga zinthu zomwe iye amaona kuti zikhoza kumuthandiza akakagulisa, ndiponso mpaka anatenganso passport ya Ciara. Kenako anakumanizana ndi wantchito nzake wina, ndipo iye atamufunsa kuti wapangiranji zoterezi. Daryat anayankha kuti iyeyo akungoyamika kuti wakwanisa kupulumusa moyo wake kamba kuti Ciara ndiye mwe anamulipira iyeyo, pomwe iyeyo amangozipulumusa chabe. Apa apolisi anafika ndipo anamugwira Daryat yemwe pa nthawi anakanika kuti athawe. Apolisi anamutenga ndipo atamufunsa anayamba kunama kuti amapanga izizi for self defense. Apolisi atafufuza anapeza kuti palibe complaint ina iliyonse yokhuza Ciara ndi antchito ake kumbuyo. Anapezanso kuti ndi munthu mmodzi yemwe amakhala ndi antchito ngati munthu wachibale. Apa Daryat anaululano upandu omwe anali kukhonza kwa masiku ochuluka nyumba mwa anthu achikulilewa. Iye anafotokoza kuti anapanga izi for desperation, komabe izi zinali zosamveka kuti ngati inali desperation bwanji samangoba ndi kuthawa nanga mpaka kuchosa moyo. Iye kenako anafotokoza kuti anakhoza upandu uja kuti kenako abe ndi athawe ndi kumabwerera kwawo. Apa Daryat anatengeredwa ku khoti koma anamupeza ni mlandu wa kupha komanso kuba. Lawyer wa Daryat ananena kuti Daryat anapanga izi asakuzindikira iwo
amati inali desperation, koma khoti linapeza kuti iyi sinali desperation. Koma zonse zomwe iyeyu anapanga anali akuziziwa bwino lomwe. Umboni unaonesa kuti kunoledwa bwino kwa mpeni, komanso zosatira za kuchipatala zinaonesa kuti Ciara anabayidwa kokwana kana 90 kunkhope ndi pakhosi. Umboni wina unali wa ntchito nzake uja yemwe iyeyu anamukhonzera pa tsiku ntchito ndi cholinga choti asasokonezedwe, komanso malo omwe iye anamupangira ataki Ciara anapeza kuti amafuna kuti akakuwa anthu asamve zoti akukuwa, koma izi sizinayende ngati mmene iyeyu anakhonzera. Nkhani iyi inayenda kwambiri pa social media pomwe anthu amakambirana kuti zitheka bwanji munthu wakupasa malo ogona bwinobwino komanso poti uzipezera kanganyase iwe ndi kumuchotsa moyo. Anthu ambiri anali ndi mantha kamba kuti kunali atsikana ambiri ochokera ku Indonesia omwe amagwira ntchito kumaloko, ndipo iwo amaopa kuti nanga enafe sitipangidwanso chimozimozi. Mu chaka cha 2021 pa 2023 April, Dariat anapezeka olakwa ndipo anagamulidwa kukakhala ku ndende moyo wake onse. Mamuna wake wa Ciara anali nawo pompo kuzamvera chigamulocho ngakhale anali osakhutira ndi chigamulocho kamba kuti iye analuza bwezi lake, munthu yemwe amakhala naye moyo wake onse pa mavuto komanso pa mtendere, yemwe wamuchokera osati kamba kuti akudwala koma kamba kankhaza za munthu wina wake. Mamuna wake wa Ciara ananena kuti ndi zinthu zovuta kuti iye aziyiwale zomwe zinamuchitikira mkazi wake ndipo zikhoza kutenga moyo wake onse kuti azayiwale. Apapa iye anali mmozinso naye opulumuka atabayidwa pakhosi. Dariat yemwe anali kuyesesa kukhonza moyo wake pano ali kundende moyo wake onse, osaziwanso kuti familia yake ku Indonesia ili bwanji. Moyo osakhutira unamupangisa iyeyu kukhala kutali ndi dziko lino kwa moyo wake onse. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.